Kei te whakatūria he tūtira kapo hou, arā wind farm, ki Ōtākou mō te wā tuatahi. Nō ngā rā katahi anō ka hori, i takutakuhia ai ngā karakia ki runga i te maunga, koia ka noho hei kāinga ki ngā kapo hou hou o tēnei rohe. He mea tautoko ake te whakaaro kia tū he tūtira kapo hou ki konei e Te Rūnanga o Ōtākou, nā runga anō hoki i tō rātou kore rata ki ngā pūngao pōkākā e whakamahia nei i tēnei wā. Mahi o te pupuni o te awa me te waipoke o te whenua, he mahi kino ki a tātou, kāore e pai ana, kāore e reri ana te awa, e pakaru ana te mauri o te awa. 75 miriona tāra te utu kia tū ai ngā kapo hou nei, ā, ka māhoro atu te pūngao ka hua ki ngā kāinga 13,000 o Ōtākou.